Tsawra ai Wunpawng myu sha ni e, dai ni ndai Yesu a shaga nsen ngu ai mahkawn, ndai mahkawn hte rau, nu wa ni yawng hpe e, Yesu anhte hpe e hpa majaw shaga ai ngu hte seng ai hpe, teng kadun mi Karai Kasang mungga hte garan n-gun jaw mayu ai. Ndai Karai Kasang mungga gaw anhte Wunpawng myu sha ni a matu grai ra nga ai mungga re. Ra nga ai mungga hpe na tu ai nu wa hpunau ni yawng hkra, Yesu shaga nsen hpe madat ga, ngu na hkungga let yawng hpe saw shaga mayu ai. Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e, Chyum laika kaw mu lu ai kadun mi hpe ngai hti na nngai. Mahte laika daw kaba 14, daw kaji 31 hpe hti na re. Shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn nna, shi hpe dun la let, "Ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai ni ndai Karai Kasang mungga hpe Wunpawng myu sha an-nau ni yawng hkra myit yu ra ai ten rai sai ngu hpe myit dum ai. Shi hpe n kam ai n re, dai ni anhte Wunpawng sha ni, shi hpe kam ai ni rai ga timung, ai n kam ai wa nang rai nga ai kun, ngai rai nga ai kun? Dai ni anhte Wunpawng sha ni ndai hpe myit yu ga. Dai majaw mungga ga baw hpe, hpa rai kam shut nga n ta, ngu ai ga san hte shadum mayu ai hku re. Petru a lam hpe yu ai shaloi, shi Yesu kaw dingyang hkan nang ai wa re, Yesu hte rau hkawm ai wa re, Yesu a matsun a npu kaw asak hkrung ai wa re. Dai ni mi shanhte htali jawn nna hkrun lam hkawm mat wa sai, hka ntsa kaw, panglai ntsa kaw hkawm mat wa ai. Yesu Hkristu gaw hpang kaw hka ntsa hku lam hkawm nna shanhte hpang kaw hkan nang ai. Dai shaloi shanhte gaw Yesu hpe mu ai hte rau, ndai gaw anhte hpe numla jahkrit ai kun nga na grai hkrit kajawng mat ma ai da. Dai shaloi, Madu Yesu gaw kaning nga ta nga yang, hkum hkrit mu, ngai she rai nngai, ngu na tsun dat ai. Petru kalang lata rawt nna hpa baw tsun a ta nga yang, Madu e, nang rai ai teng yang gaw, nang kaw sa na ngai hpe ahkang jaw la rit da. Shaloi Yesu kaning nga ta nga yang, mai ai, sa wa rit, ngu. Mai ai, sa wa rit, ngu nna Yesu tsun ai ga hpe Petru gaw ai n kam ai, gaw rai na tai, ngu ai myit shi kaw rawng ai. Yesu tsun ai ga hpe gaw mai byin na kun, ngu ai myit hte hka kaw grai ku let kabye dat yu yang, hka ja ja nga jang she, aw mai wa a hka, grai hkrit let gaw mai byin na kun, ngu ai myit hte lahkam htawt wa ai hpe Yesu kachyi ma n ra. Dai majaw, nbung laru ni hpe shabung dat ai, kalang ta shi hka li kaw jawn ai kaw na hka kaw yu, yu na hka ntsa kaw lam hkawm let, hka kata de sha bai hkrat mat wa ai. Dai shaloi, Madu e, ngai hpe naw hkye la rit law, ngu na marawn jahtau dat ai ten hta, Madu Yesu shi hpe lata ladawn let dun la ai gaw, nang hpa rai kam shut nga n ta? N kam ai gaw n re shi, kam gaw kam ai. Rai timung, Yesu tsun ai ga hpe gaw mai byin na kun, ngu na, ai n kam ai hte hkrun lam hkawm ai majaw, hka kaw hkrat mat wa ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, Yesu Hkristu tsun ai ga hpe kaja wa hkrak kam ai kun, ai n kam ai kun? Yesu shaga nsen hpe kaja wa na nga sai kun? Anhte dai ni myit yu na ndai re. Yesu Hkristu a shaga ai nsen hpe nang kaja wa na nna htan ging ai gaw, hpa baw ga baw ta ngu shaloi, dai ni nang ngai gaw yubak hkrun lam hkawm ai ni re. Anhte a shawng gaw yubak a panglai ngu ai wan ngarai nga. Dai kaw na lawan wa u ga, Yesu dai ni anhte Wunpawng sha ni hpe shaga nga ai. Na sai kun? Na tu ai wa na la u ga, nga Madu tsun ai gaw, na n tu ai Wunpawng sha ni lawm ai majaw tsun ai n re. Na tu timung madat la n kam ai ni gaw rai u ga. Kaja wa myit masin chyinghka hpaw nna, ngai tsun ai ga hpe hkrak kam ai wa a matu gaw, chyeju rai na re, ngu hpe shi tsun nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte myit yu ga, anhte lu ai shabrai gaw yubak a shabrai sha re. Ndai yubak a shabrai kaw na Yesu shaga nga ai. Hpa majaw gara hku shaga ta ngu shaloi, wudang ntsa gaw shi a chyoi pra ai asai, asak, prat, hkumhkrang mahkra hpe sakse shatai nna, dai ni anhte hpe tsawra taw nga ai. Kasha langai mi shaprat la na matu gaw, shinggyim kanu a sai shan mahkra si lam de lahkam mi htawt da nna shaprat la ra ai. Tinang kasha hpe tinang tsawra ai. Dai ni Yesu Hkristu anhte hpe yubak a shabrai kaw na Karai a kasha tai wa u ga a matu, shi a sai shan mahkra wudang ntsa kaw hkungga tai let, nang ngai hpe shaga ai. Kaning nga shaga a ta? Hki ba la nna lit li gun ai ni e, ngai kaw wa rit, ngai ban sa shangun na. Ngai gaw lam re, tengman ai hte asak mung ngai re, ngai hta na sha n rai yang, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si tim bai hkrung na. Ndai gaw Yesu shaga nsen re. Dai majaw Yesu anhte hpe saw shaga nga nsen hpe Wunpawng sha ni na sai kun? Na myit masin chyinghka hpaw sai kun? Prai n lu ai myit masin lungpa hta ndai Yesu a nsen hpe tawk ka da sai kun? Machye machyang hte sha mu mada ai kun? Myit yu nna, Yesu tsun ai ga hpe kaja wa kamsham ai wa gaw, Yesu hpe kam ai re. Yesu a sumla kaba law ai mi noi da tim, wudang hpe na kaw du kaw gali da tim, Yesu tsun ai ga hpe n kam yang, Yesu hpe kam ai n re. Dai ni, tsawra hkungga ai Wunpawng myu sha ni e, Yesu Hkristu tsun ai nsen hpe na nna, na myit masin kata kaw, Yesu hpe tinang hkye la madu ngu myit mu myit hkut kam sai kun ngu ai, tinang a myit masin lungpa hpe san jep yu ga. Shaman chyeju ngu gaw Karai Kasha tai mayu ni hpe n jaw ai, Karai a kasha ni hpe she jaw ai. Sutgan ngu gaw kasha hte sha seng ai, ngwipyaw ai mungdan ngu mung kasha hte sha seng ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu shaga nsen hpe mahkawn hku na mung, mungga hku na mung, madat la let, sak hkrun lam nnan galai shai nna, Hkristu hta hput di let, sak hkrung ai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, yawng hpe chyeju kaba sai.